এখানকার কারিগররা বিশ্বকর্মা যোজনার মাধ্যমে তাদের হাতের দক্ষতা বাড়াচ্ছে। ত্রিপুরায় আজ একলব্য মডেল আবাসিক স্কুলগুলি আদিবাসী শিশুদের ভবিষ্যতের জন্য একটি শক্তিশালী ভিত্তি স্থাপন করছে এবং সিকেল সেল নির্মূল অভিযান তাদের সুস্থ করে তুলছে। প্রতিটি নতুন সংকল্পের সাথে নতুন স্বপ্ন পূরণ হচ্ছে। ত্রিপুরায় জনগণের আশা আকাঙ্ক্ষায় অনুপ্রাণিত হয়ে আমাদের সংকল্পের যাত্রা অব্যাহত রয়েছে। और 2047 का जब तिरंगा झंडा फहरेगा, तो विश्व एक विकसित भारत का गुणगान करता होगा। विकसित भारत का सपना, मैं अब ना रुकने वाला हूँ। मैं अब ना रुकने वाला हूँ। We are hiring experienced trainers for skill training project in Agartala. Food processing with 2 to 3 years experienced in baking and street food. Fish culturing with 2 to 3 years experienced in biofloc fish rearing. Candidate having any graduate degree with diploma or certificate in the relevant field can apply for the post. The job will be taken on first come, first serve. 20 November থেকে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারিতে শুরু হয়েছে বিবাহ মঙ্গল উৎসব, যেখানে সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, আর মেগা ড্রতে দুই দম্পতির জন্য গোয়াতে হানিমুন প্যাকেজ সব পাবে। ও মা, এ তো দারুণ খবর গো! হ্যাঁ, আর বিয়ের গয়নার প্যাকেজ শুরু মাত্র 1 লক্ষ টাকা থেকে। তো আজই চলো রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak salo Churaibari thana police ni chaitokmung bai Churaibari naka point bwskango TR01AQ1928 marini khungsa malkhungo manjakha 47 packet o 250 kg sidi kwran. Tring nainani thangwi nogo kiphil sokpailiya umor kasukya khoroksa Tiprajwk sikli. Siklini kami Santibazar bwkhasteni Birchandra Rataswara amchaio. Kwrak salo Gurkha Bosni Tribal Welfare Tang nogo kaisa pandani bisingtwi GRBT amjokmungo pass khlai chakri mannai tei khorok thamchi sini lukurokni yago yapharwi rwjakha chakri offer. Kwraksalo madhyamik tei kuchuk madhyamik ni pre-board ni question paper leak khlainai ojamarokno romnani sanlaimungo Education Department tangnok bwskango thangwi Education Department tangnok gerep laikha SFI tei TSF motha. Kwraksalo Agartala ni Pragya Bhavan o sak ham tei nukhung hamkrai bedekni luai jejakma bai Volunteer Blood Donation Calendar Action Plan Meeting songchajakha, aro phai manjakha Mayor Deepak Majumdar. Kwraksalo haste BJP tangnogo palaijakha Birbal Divas panda. Pandao phai manjak phaikha haste BJP President Rajiv Bhattacharya, AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo Churaibari thana police ni chaitokmung bai Churaibari Naka Point bwskango TR01AQ1928 marini khungsa malkhungo manjakha 47 packet o 250 kg sidi kwran. Haino hai phekjaknai sidi naitugwi romkha Churaibari thanani police. Patimungo saimankha kwraksalni phungo Churaibari thana bwskangni Naka Point o TR01AQ1928 marini khungsa malkhungno kasumani Churaibari thanani police. Aboni yagulo District Superintendent of Police Bhanupada Chakraborty tei Sub Divisional Police Officer rok thansa khai malkhungno cherwi naituk laikha. Aboni ulo kaisa thaio mankha phekjaknai sidi kwran. Bebagwi 47 packet o 250 kg sidi kwran. District Superintendent of Police sakha, o malkhung Agartala ni simi Guwahati phasing thangwi tongmani hinwi. Malkhungo manmani phekjaknai manwini hatio hati dor 50 lakh wngano hinwi. আজকে গোপন সংবাদের উপর ভিত্তি করে চুরাইবাড়ি নাকা, যেটা 19/8/2023-এর থেকে ত্রিপুরাকে নেশামুক্ত করার জন্য আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর আহ্বান এটা শুরু হয়েছিল। আমরা রেগুলার এখানে সাকসেস পাচ্ছি। তো আজকেও আমরা যে গাড়িটাকে আপনারা দেখবেন, TR01AQ1928, এই গাড়িটাকে ডিটেইন করি। এই ডিটেইন করার পরে যে সময় তল্লাশি করা হয়, তখন গাড়ির থেকে 47 প্যাকেটে 250 কেজি গাঁজা পাওয়া গেছে। গাড়ির ড্রাইভার কাম যে মালিক সুরজিৎ মজুমদার, তার বাড়ি আগরতলাতে, তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। চুরাইবাড়ি থানা থেকে এনডিপিএস কেস হয়েছে। আর গাড়িটা এসেছিল আগরতলা থেকে, এটা গুয়াহাটির দিকে যাচ্ছিল। আপাতত যতটুকু পাওয়া গেছে, বাকিটা আমরা বের করব। কালোবাজারের মূল্য কত হতে পারে? কালোবাজারের মূল্য প্রায় 50 লক্ষ টাকার মতো। Aboni ulo malkhungni driver Surojit Majumdarno romkha Churaibari thanani police. Bini tongthai Agartala hwnwi sawi khwnarwkha police. Aboni yagulo NDPS Act kerongo FIR naharwi bini logio sabo sabo kwrwngjak tong chaitugwi naitukmungo ongkhorkha Churaibari thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Tring nainani thangwi nogo kiphil sokpailiya umor kasukya khoroksa Tiprajwk sikli. Siklini kami Santibazar bwkhasteni Birchandra Rataswara amchaio. Lai thangnai 20 December ni horo kami ganani tring mela nainani thangwi nogo kiphilwi sokphailiya umor kasukya khoroksa sikli. Siklini kami Santirbazar bwkhasteni Birchandra Rataswara amchaio. Salba rombwi naitukbo tikhlai manya wngjagwi paithago Monpathor thanao thangwi FIR khlaiwikha umor kasukya siklini bupha. Umor kasukya siklini buphani koksilsamung Monpathor amchaini Omol Nuatia mungwi khoroksa bwsani buphasi bwsajwkno kharwi telangkhana hwnwi. Ei, ani bwsa bwrwi, ei, Tring mela o thangmani, ei, Kusmaiya, Bisiban, 24 thika, ei, 25 jora porjonto khus naikha, malaiya, khus pata kwrwi, switch off haini sao, hwnkhe Chini parani wngkha Bichondro Ratosora, chwlani hwnkhe Monoi Pathor Hadukpara. Chwlani mung khe Omol Noatia. Ar ani ansukni bwrwi hwnkhe Lipi Debbarma. Bwswk class o poriba? 9 o porio. 9 o porimani 3 bosor hai wngkha. Ekle tabo thana phaikha ang janoknani proshasonno rwna bagwi. Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Gorkha Hosteni Tribal Welfare Tang nogo kaisa pandani bisingtwi GRBT amjokmungo pass khlai chakri mannai tei khorok 37ni lukurokni yago yapharwi rwjakha chakri offer. Borokni yago chakrini offer yapharwi rwkha Tribal Welfare Department ni Montri Bikash Debbarma. We have with us Honorable Minister, Tribal Welfare, Economics and Statistics Department, Shri Bikash. Chakri manairokni bisingo Tribal Welfare Department o tongo bebagwi khorok 25, SC Welfare Department tangnogo tongo bebagwi khorok char tei Statistic Department o tongo bebagwi khorok brwi. Pandao kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma sakha. Belai belai hambai joto sangbadik bondhurokno. Tini belai tongthokmani din. Tini chwng kwtal bosorni bo just prante Happy New Year, Happy Christmas, Merry Christmas. Jotono hambai joto sangbadik rokno. Tini chwng 37 jon cherai rokno chwng offer bagwi tongo. Chwng swchhota nitini songe Manik Saha ji netritwo chwng jini je sorkar choli tongmani ekjon swchhota ni jara GRBT o pass khaijak, mwtwi hai cherai rokno, 37 jon cherai rokno chwng tini 37 jon cherai rokni no chwng offer bagwi tongo. Agami din bo chini sorkar jara talent tongnai borokno selection wngnai, oro kuno dui number ni kuno system kwrwi, jara talent khai pass khai phainai borokno jotono offer ribaijak. Agami dino chini sorkar Modi ji ni netritwo tei chini Manik Saha ni netritwo je sorkar choli tongmani, je swchhota ni songeno chini sorkar choli tongo. Tei ang jara chakri kwtal manai rok thani ang message khainai je somoi ni moton somoi kaj khainai, sorkar ni je daityo rimani o daityo no palon khainai, borok ni bagwi kam khainai, desh ni bagwi kam khainai, chini Tripura ha ni bagwi kam khainai. Belai belai hambai. Abo hai khe chakrini offer yago yapharwi rijakmani bai chakri manai sikla siklirokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo madhyamik tei kuchuk madhyamik ni pre-board ni question paper leak khlainai ojomarokno romnani sanlaimungo Education Department tangnok bwskango thangwi Education Department tangnok gerep laikha SFI tei TSF motha. Aboni ulo Education Department ni kuchuk ojomani yago deputation yapharwi rwkha SFI tei TSF mothani adongrok. আমাদের রাজ্যে মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিকে যে প্রি বোর্ড পরীক্ষা হওয়ার কথা ছিল, তার আগেই বাংলা প্রশ্নপত্র ফাঁস হয়ে গিয়েছে। এবং এই যে প্রশ্নপত্র ফাঁস হয়ে গেছে, তার সঙ্গে জড়িত শিক্ষা দপ্তরের, আমরা মনে করি, একাংশ যারা কর্মচারী আছেন বা যারা দায়িত্বে আছেন। কারণ এই আগের যিনি শিক্ষা দপ্তরের দায়িত্ব পালন করেছেন রতন নাথ, উনি যখন এই রাজ্যে শিক্ষামন্ত্রী ছিলেন, তখন তিনি গোটা রাজ্য জুড়ে একটা কেন্দ্রীয়ভাবে যে প্রি বোর্ড পরীক্ষার যে প্রশ্নপত্র করার যে একটা প্রসেসিং তিনি তৈরি করেছিলেন, তখনই আমরা সন্দেহ করেছিলাম যে এর সঙ্গে একটা আর্থিক লেনদেন আছে। আজকে যখন এই ছাত্রছাত্রীরা একটা প্রিপারেশন নেওয়ার পর যখন পরীক্ষা দিতে যাবে, তার ঠিক আগ মুহূর্তে এক শ্রেণীর বিদ্যা ব্যবসায়ী, কারণ গত 6 বছর ধরে এই রাজ্যে বিজেপি সরকারের শাসনকালে এ রাজ্যে কোনো শিক্ষা ব্যবস্থা নেই। এ রাজ্যে শিক্ষা ব্যবস্থাটা হয়েছে একটা বিদ্যা ব্যবসা। এই বিদ্যা ব্যবসায়ীরা প্রশ্নপত্র ফাঁস করে দিয়েছে, ছাত্রছাত্রীদের ভবিষ্যৎ নিয়ে তারা ছিনিমিনি খেলছে। তাই আজকে যুব কংগ্রেস আমরা রাজ্যের শিক্ষা দপ্তরের কাছে ঘেরাও করে রেখেছি, কারণ এই প্রশ্নপত্র ফাঁস হওয়ার পর এখনো পর্যন্ত প্রাথমিকভাবে কাউকে জিজ্ঞাসাবাদ করতে পারেনি রাজ্যের শিক্ষা দপ্তর। যেই সরকার স্বচ্ছতার দাবি করে, যেই শিক্ষামন্ত্রী স্বচ্ছ শিক্ষানীতির দাবি করে, যেই সরকার গোটা দেশের মধ্যে যে ত্রিপুরার শিক্ষা ব্যবস্থা নাকি মডেল শিক্ষা ব্যবস্থা, এটাই হচ্ছে শিক্ষা ব্যবস্থা, তাদের মডেল ব্যবস্থা। যে প্রশ্নপত্র ফাঁস হয়ে যাচ্ছে, এখনো পর্যন্ত অপরাধীকে খুঁজে বের করতে পারছে না। তাই আজ যুব কংগ্রেস এই রাজ্যের শিক্ষাকে বাঁচানোর জন্য এই শিক্ষা বিরোধী একটা সরকারের বিরুদ্ধে আজকে শিক্ষা দপ্তর আমরা ঘেরাও করেছি। আমরা দাবি করি, এই যে প্রশ্নপত্র যারা ফাঁস করলেন, তাদেরকে খুঁজে বের করে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তির ব্যবস্থা করতে হবে। কারণ এই প্রশ্নপত্র শুধু আজকেই ফাঁস হয়নি, এর আগেও হয়েছিল, আমরা তখন এসেছিলাম। মনে হয়েছে আমরা ইট পাটকেলের কাছে ডেপুটেশন দিতে এসেছি, কথা বলতে এসেছি। কারণ এই সরকার একটা শিক্ষা বিরোধী। আজকে যে প্রশ্নপত্রগুলো ফাঁস হলো, এর থেকে প্রমাণিত হয় এই রাজ্যে যতগুলো কম্পিটিটিভ এক্সাম হয়েছে, তারও প্রশ্নপত্র ফাঁস হয়েছে। এর সবচেয়ে বড় উদাহরণ, জেআরবিটির যখন ফল প্রকাশ হয়, হাইকোর্টে মামলা করে, কোর্টের রায়ে প্রমাণিত হয় যে সেই ফল প্রকাশের মধ্যে একটা দুর্নীতির ছাপ আছে। আজকে গোটা রাজ্য জুড়ে এই সরকারের শাসনে একটা দুর্নীতির গন্ধ পাওয়া যাচ্ছে। আজকে আমরা একটা দায়িত্বশীল যুব সংগঠন, আমরা এখানে এসেছি, এই দোষীদের খুঁজে বের করে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তির ব্যবস্থা করতে হবে এবং আগামী পরীক্ষা যে বাকি যে পরীক্ষাগুলো আছে, এই পরীক্ষাগুলো যাতে ছাত্রছাত্রীদের কোনো মানসিক চাপ না থাকে, সেইভাবে তাদের পরীক্ষার ব্যবস্থা করতে হবে। এবং এর পিছনে কারা কারা জড়িত, সরকার এবং শিক্ষামন্ত্রীকে আমরা আজকে ঘুম ভাঙানোতে এসেছি, ঘুম ভাঙাতে, যে এর যাতে সঠিক তদন্ত করেন। কারণ রাজ্যের যিনি শিক্ষামন্ত্রী দায়িত্ব পালন করছেন, তিনি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী। তিনি ব্যস্ত আছেন খেলা আর মেলা নিয়ে, তিনি ব্যস্ত আছেন কোথায় গিয়ে ফিতা কাটানো যায়, তিনি ব্যস্ত আছেন কোথায় গিয়ে পেটুক সমাবেশে উনি ভোজন করতে ভালোবাসেন, এগুলো নিয়ে তিনি ব্যস্ত আছেন, শিক্ষা নিয়ে তিনি ব্যস্ত নেই। তাই আজকে আমরা এখানে এসেছি শিক্ষা দপ্তরের ঘুম ভাঙানোর জন্য। Rajakhor Aulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Kwraksalo Agartala ni Pragya Bhavan o sak ham tei nukhung hamkrai bedekni luai jejakma bai Volunteer Blood Donation Calendar Action Plan Meeting songchajakha, aro phai manjakha Mayor Deepak Majumdar. Kwraksalo sak ham tei nukhung hamkrai bedekni luai jejakma bai Volunteer Blood Donation Calendar Action Plan Meeting songchajakha. Aulini Pragya Bhavan Hall nogo songchajakmani pandao phai manjak phaikha Agartala Municipal Corporation Mayor Deepak Majumdar tei Secretary of Health Department ni kubun ojamarok. A pandao kok sanani thangwi Agartala Municipal Corporation Mayor Deepak Majumdar sakha, bemar manjak lukurok thwini biyalrok wngya twi khe sebrok naharnani nangnai hwnwi. Blood ডোনেশনের যে ক্যালেন্ডার করার ভাবনা নিয়ে আজকে একটা বিশেষ সভা ডাকা হয়েছে রাজ্য স্বাস্থ্য দপ্তরের পক্ষ থেকে। সেখানে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য সরকারের স্বাস্থ্য সচিব এবং আমাদের অধিকর্তা যিনি, স্বাস্থ্য অধিকর্তা সুপ্রিয় মল্লিক সহ এবং এনএসডিসি যিনি ভৌমিক সাহেব সহ বিভিন্ন লাইন ডিপার্টমেন্টের আধিকারিক ছিলেন, বিএসএফ, পুলিশ এবং এনএসএস সহ বিভিন্ন এনজিওরা এসেছেন। উদ্দেশ্য একটি হচ্ছে আমাদের যে রক্তের যে চাহিদা, আমাদের 14টা ব্লাড ব্যাংক, 12টা সরকারি, দুটো বেসরকারি। আমাদের প্রতি বছর আমাদের 45-43 হাজার ইউনিট রক্তের প্রয়োজন হয়। সেক্ষেত্রে রক্তের চাহিদা এবং যোগানের মধ্যে ভারসাম্য রক্ষা করার জন্য মেইনলি রক্তদান শিবির বা রক্ত উৎসব করা, মেইনলি সবাইকে রক্তদানে উৎসাহিত করা। সেই বিষয়ে বিভিন্ন ডাক্তারবাবুরা, বিভিন্ন অফিসে আধিকারিকরা বক্তব্য রেখেছেন। উদ্দেশ্য একটা হচ্ছে আমাদের রক্তদান যে উৎসব বা শিবিরকে আরও বেশি উৎসাহিত করা, বেশি করে মানুষকে ইনভলভ করা। যত বেশি মানুষ, যত বেশি ক্যাম্প করা যাবে, number of camp যদি বাড়ানো হয়, তবে কিন্তু আমাদের যে রক্তের যে চাহিদা আছে, সেটা মেটানো যায়। তো আমরা দেখেছি নির্বাচনের প্রাক্কাল বা নির্বাচনী পরবর্তী সময় এবং দুর্গাপুজোর সময়, পুজোর সময় দেখা যায় রক্তদান শিবির কম হয়। সেক্ষেত্রে আগে থেকেই একটা ক্যালেন্ডার যদি করা হয়, প্রতিটি ক্লাব, প্রতিটি সংস্থা, বিশেষ করে আমাদের বিভিন্ন এমপ্লয়ি অ্যাসোসিয়েশনগুলি কিন্তু রাজ্যে কিন্তু এই ধরনের এই কাজে এগিয়ে আসছে। তো সবাইকে নিয়ে এটা করা এবং ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজও ক্যালেন্ডার করা হচ্ছে এবং আমরা বলেছি যে সমস্ত ক্লাবগুলিকে সাথে সঙ্গে ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ যাতে ইনভলভ করা যায় এবং যত বেশি ক্যাম্প করা যায়। ক্যাম্পের ক্ষেত্রে অনেক ডাক্তারবাবুরা এখানে আলোচনা রেখেছেন, প্রস্তাব রেখেছেন যে ওই বড় করে 50টা ইউনিট যদি হয় বড় ক্যাম্প করা, নয়তো ছোটো ছোটো ক্যাম্পগুলি ব্লাড ব্যাংকে এসে করা, যাতে আর্থিক সচ্ছল এবং আমাদের যারা স্বাস্থ্য কর্মী, ডাক্তারবাবুরা যারা যান, এবং সামনে ডেঙ্গু আছে, ডেঙ্গু আছে, যেটা আমাদের রাজ্যে একটা নতুনভাবে আগমন, এটা সম্বন্ধে সবাই অভিজ্ঞতা এতটা নেই, কাজে সেক্ষেত্রে রক্তের প্রয়োজনীয়তা অনেক বেশি পড়বে। আর আমাদের ক্যান্সার পেশেন্টের একটা বিশেষ চেতনা আছে যে রক্তের প্রয়োজন যে যে কারণে হয়, তো আমাদের ডাক্তারবাবুরা আজকে বসছেন, তারাও কিছু সাজেশন রেখেছেন, আমরাও শুনেছি, আমরা পরবর্তী সময় যাতে উৎসাহিত করা যায় সেই ধরনের একটা অর্থ এবং মেইনলি ক্যালেন্ডার হিসেবে, মানে প্রতিটি আমরা দেখা যায় একটা সময়, এখন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর আহ্বানে সবাই রক্ত দিচ্ছেন, তো এটা তো একটা সময়, কিন্তু পরবর্তী ধারাবাহিকতা বজায় রাখার জন্য আজকের এই আলোচনা সভা এবং নির্দিষ্ট করা আছে কে কখন রক্তদান উৎসব বা শিবির করবে এবং রক্ত আমাদের ব্লাড ব্যাংকগুলিতে যোগান দেবে। এই উদ্দেশ্যে আজকের এই সভা। তো আমি ধন্যবাদ জানাই, এখানে ডাইরেক্টর সাহেব আছেন সত্যবাবু, ওনাকে যে উদ্যোগ গ্রহণ করার জন্য। এটা একটা সময় উপযোগী আমি বলবো, যত বেশি লোককে উৎসাহিত করা যায় তত বেশি আমাদের ব্লাড ব্যাংকের যে স্বল্পতা হয় মধ্যে মধ্যে, এটা থেকে দূরীভূত হয়। Aro employee organization, voluntary and social organization rokno haphangni phaisingtwi chubachu rok rwnani bagwi bo sakha Mayor Deepak Majumdar. Rajakhor Aulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo haste BJP tangnogo palaijakha Birbal Dibosh panda. Pandao phai manjak phaikha haste BJP President Rajib Bhattacharya, AMC ni Mayor Deepak Majumdar, kwcham MLA Doctor Dilip Das tei kwcham MLA jwk Mimi Majumdar no khobwi kubun ojomarok. Aboni ulo Birbal Dibosh pandano kitingwi Chanmari school bwskangni simi rally chengwi Chanmari Army Gurudwaro thangwi mwthagwi rwjakha rally. একটা 13 বছরের, একটা 15 বছরের বাচ্চাকে নৃশংসভাবে শুধু একটাই যে ধর্মান্তকরণ, ধর্মের পরিবর্তন, শিখ ধর্মের পরিবর্তন করে তারা অন্য ধর্মে পরিবর্তন করে, সেটাকে সামনে রেখে তারা এই ধর্মকে, নিজের ধর্মকে, স্বধর্মকে ঠিক রাখার জন্য যেভাবে তারা লড়াই করেছিল এবং আজকের এই দিনে সেই বাচ্চা দুটোকে যেভাবে অজিত সিং আর জর্জর সিং, 13 বছর এবং 15 বছরের বাচ্চাকে হত্যা করা হয়েছিল নৃশংসভাবে। এটা সারা দেশে, আমাদের দেশে যশস্বী প্রধানমন্ত্রী বলেছেন, এই দিবসটাকে বীরপাল দিবস হিসাবে উদযাপন করা হচ্ছে। তারই অঙ্গ হিসাবে আমরাও এসেছি গুরুদুয়ারাতে তাদের জন্য প্রার্থনা করার জন্য এবং তাদের যে ত্যাগ, সেই ত্যাগটা মানুষের সামনে তুলে ধরার জন্য আমরা এখানে উপস্থিত। ਛਕਿਆ ਦੇਗ ਚਲਾਈ ਤੇਗ ਵਾਹੀ, ਦੇਖ ਕੇ ਅਣਡਿਠ ਕੀਤਾ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹਾਰਿਆ, ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾ। Rajakhor Aulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, এক অনন্য হীরের উৎসব, 18 থেকে 27শে ডিসেম্বর 2023। আসুন, নিজের দ্যুতি আরও বাড়িয়ে তুলুন। নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা হীরের গয়না কেনাকাটায় 100% ডিসকাউন্ট, হীরের গয়নার মজুরিতে 10% ডিসকাউন্ট, সোনার গয়নার মজুরিতে। গ্লিটারিয়া, এক অনন্য হীরের উৎসব, 18 থেকে 27শে ডিসেম্বর 2023। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, 44 সেন্ট্রাল রোড, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak salo Churaibari thana police ni chaitokmung bai Churaibari naka point bwskango TR01AQ1928 marini khungsa malkhungo manjakha 47 packet o 250 kg sidi kwran. Tring nainani thangwi nogo kiphil sokpailiya umor kasukya khoroksa Tiprajwk sikli. Siklini kami Shantibazar bwkhasteni Birchandra Rataswara amchaio. Kwrak salo Gurkha Hostni Tribal Welfare Tang nogo kaisa pandani bisingtwi GRBT amjokmungo pass khlai chakri mannai tei khorok 37ni lukurokni yago yapharwi rwjakha chakri offer. Kwrak salo madhyamik tei kuchuk madhyamikni pre-board ni question paper leak khlainai ojamarokno romnani sanlaimungo Education Department tangnok bwskango thangwi Education Department tangnok gerep laikha SFI tei TSF motha. Kwrak salo Agartala ni Proga Bhavan o sak ham tei nukhung hamkrai bedekni luai chejakma bai Volunteer Blood Donation Calendar Action Plan Meeting songchajakha, aro phai manjakha Mayor Deepak Majumdar. Kwrak salo haste BJP tangnogo palaijakha Birbol Divas panda. Pandao phai manjak phaikha haste BJP President Rajiv Bhattacharya, AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak salo Women's College NSS Unit ni saktharmung bai Jogendra Nagar Indira Colony kamio kwrwi nukhungni borokrokno bagwi rwjakha blanket tei gunda. Manjakha Women's College ni kwcham Principal Rebati Mohan Das no khobwi kubun ojomarok. Aboni ulo kwrwi nukhungni bororokni yago blanket tei gunda yapharwi rwkha pandao manjaknai naruwairok. Abo hai khai blanket tei gunda bagwi rwjakmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha tongthokmung tei khatungmung. যে special camp, সেই স্পেশাল ক্যাম্পের আজকে হচ্ছে শেষ দিন। আমরা এই শেষ দিনে আমাদের এই দত্তক নেওয়া গ্রাম আম্বেদকর পল্লীতে আমরা আজকে সাধারণ মানুষদের হাতে শীতবস্ত্র এবং মশারি তুলে দিচ্ছি। সপ্তাহব্যাপী আমাদের যে কর্মসূচি ছিল, তার মধ্যে একদিন এডুকেশনাল ট্যুরও ছিল আমাদের, সেই শৈবতীর্থ ঊনকোটিতে ভ্রমণ। তাছাড়া বিভিন্ন বিষয় নিয়ে আমাদের স্টুডেন্টরা ক্লাস করেছে। বেশ, আমি আশা করছি উপকৃতই হয়েছে ওরা। তো আমাদের এই কর্মসূচি আগামী দিনেও অব্যাহত থাকবে। আজকে দুঃসময়ে মশারি এবং কম্বল বন্টন করতে এসেছেন এবং এটা আমাদের একটা slum area. Slum area বলতে ঘিঞ্জি বসতি অঞ্চল, যে অঞ্চলের মধ্যে অত্যন্ত গরিব অংশের মানুষ যারা, তারা বসবাস করে। আমরা প্রতি বছর লক্ষ্য করেছি, এনএসএস ইউনিট বিভিন্ন সময়ে বিভিন্নভাবে অসহায় এবং গরিব মানুষগুলোর পাশে এসে দাঁড়ায়, কম্বল দিয়ে, অনেক সময় শীতের কাপড় নিয়ে, অনেক সময় মশারি নিয়ে, বিভিন্ন সময় বিভিন্নভাবে সহযোগিতা করার হাত বাড়িয়ে দিচ্ছেন। যে কারণে আমরা এলাকাবাসী, বিশেষ করে আমরা যারা এখানকার প্রতিনিধিত্ব করি, আমরা এই ইউনিটের কাছে আমরা কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করছি এবং তাদেরকে আন্তরিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। আমরা চাই পৃথিবীর সভ্যতার সাথে সাথে তারাও এগিয়ে আসুক এবং মানুষগুলোর পাশে দাঁড়াক এবং তাদের এই সহযোগিতা এবং সাহায্য গরিব অংশের মানুষগুলো আগামী দিন আরও অনেক বেশি নরেন্দ্র মোদীজির যে ইচ্ছা এবং আকাঙ্ক্ষা, প্রথম সারির থেকে মানুষগুলো নিচের সারিতে এসে গেছে, অর্থাৎ তারা নিচের সারির মানুষ, তাদেরকে আস্তে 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 মূল স্রোতে নিয়ে যাওয়ার জন্য যে উদ্যোগ নরেন্দ্র মোদীজি নিয়েছেন, এটাকে সহায়তা করার জন্য ওনারা যে এগিয়ে এসছেন, তার জন্য আমি কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করছি এবং আন্তরিক অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। Rajakhor Aguli ni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo Rajakhor Aulini Krishnanagar CPIM party office bwskango palaijakha CPIM ni 99 Foundation Day panda. Pandao phai manjak phaikha haste CPIM committee no khobwi editor Milon Boido tei kubun ojomarok. 98 বছর আগে উত্তরপ্রদেশের কানপুরে বিশেষ সম্মেলনের মাধ্যমে ভারতের কমিউনিস্ট পার্টির সৃষ্টি হয়, প্রতিষ্ঠা হয়। আজ আমাদের 99তম পার্টির প্রতিষ্ঠা দিবস। আজকে আমাদের এই প্রতিষ্ঠা দিবস থেকে আমরা আওয়াজ তুলতে চাই, ভারতে গত 9 বছর ধরে যে একটা আরএসএস পরিচালিত বিজেপি সরকার গঠিত হয়েছে, এই সরকার গঠিত হওয়ার পর সরকারের কোনো প্রতিশ্রুতি আজ পর্যন্ত তারা পালন করেনি। দিন দিন বেকারত্ব বেড়ে চলছে এবং রাষ্ট্রের যে রাষ্ট্র ক্ষমতা তারা দখল করার পর রাষ্ট্রায়ত্ত যে সংস্থাগুলি আছে, একের পর এক তারা বিক্রি করে দিচ্ছে, দেশকে মোটামুটি দেউলিয়া করে দিচ্ছে। ধর্মের নামে দেশকে ভাগ করছে, একটা সাম্প্রদায়িক সুড়সুড়ি দিচ্ছে গত 9 বছর ধরে। এর বিরুদ্ধে আজকে যে সিপিআই প্রতিষ্ঠা দিবস 99তম, এই প্রতিষ্ঠা দিবস থেকে আমরা আওয়াজ তুলতে চাই, এই সাম্প্রদায়িকতার বিরুদ্ধে আপনাদের মাধ্যমে আমরা আপামর জনগণের কাছে এই আওয়াজ দিতে চাই যে মানুষ যেন এই সাম্প্রদায়িক বিরুদ্ধে এবং হিন্দুত্বর নামে যে এক উগ্র হিন্দুত্ব তৈরি করছে আমাদের দেশে এবং ধর্মের নামে যে একটা বিভেদ সৃষ্টি করছে, এর বিরুদ্ধে মানুষ যাতে সোচ্চার হয়। আজকের এই 99তম পার্টির প্রতিষ্ঠা দিবস থেকে আমরা এই আওয়াজ তুলতে চাই। Rajakhor Aulini simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Jonojati Suroksa Monch bai saklaijak tongmani hai khe Kwraksalo Rajakhor Aulini Astabal thwng nokhlao khlaijakha dormono swlai kubun dormo yachaknai lukurokni ST facility cancel khlaijaknani bagwi kha dumani panda. Oro khursathai kwlaio, dormo swlaiwi kubun dormo yachaknai lukurokni ST facilities cancel khlaijaknani sanmungo phainai 25th December salmario Astabal thwng nokhlao kha dumani rally tei lukuthum panda khlainani bagwi saklaimung rwmani Jonojati Suroksa Monch. Laithanai 19 November salmario Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwmani Tripura Jonojati Suroksa Monch ni dagiphang Shanti Bikash Chakma tei Tripura University ni Associate Professor Milan Rani Jamatia. Mwthangwi tonidi, dormo ta swlaidi, baithang hukumu mukumuno mwthangwi tonidi. Je Baba Goriano maniya, bo Tiprasa wngwi manya, wngwi manya. जो भोलेनाथ का नहीं, वो हमारा। Je tring, tatal tring palailai tongo, je jaga Pradyut Kishore Maharaj saka, o tring, obo chini bisi kwtal ya, obo tring festival, chini bisi kwtal Poila Boisak, chini tini proman tongo, hajar hajar rajani gazettes tongo, document tongo, tamrolipi tongo, tobo borok maniya. Tring ekai o Boisak mas ekai no wanjwi rok ni pho. Ari, tini oro Assam ni bukhukjwk achukjak tongo Boru. Borok bo Poila Boisak, nini bongso ni borok Boisago palio, Dimasa rok Boisago palio, Nepal Poila Boisak khaio, Laos rok khaio, Vietnam rok khaio, jotono chini mukjak. Nwng oroni o Khristan wngnai rok khe norok khe boroni peplai phaikha. Boroni phaikha norok, boro mankha 22 December. Je 22 December, sobche hor kolok hwnwi hinjago. Ha? Je uttor dige hikai, oro Masing, ayang Dokhin, uttor golardo hwnkhe ayang tamo hwnnai chwng masingni jora, dokhin golardo hwnkhe ayang sachlang jora, tabuk Australia rogo hwnkhe tungmani mar, chini oro hwnkhe chini yang hwnkhe kwchangma mar. O salo se bisi kwtal hwnwi palaikha. Chini bisi kwtalni mwtai atairokno hwnkhe tangwi borok o Pus maso tubliya, tangwi o Pus mas 22 tarikni simi goriya chengliya. Abo borok uttor ma rwnai. Bahai khai borok chini sanskriti no rom tong hwn. Tiprasa sikla rok lekha pora khaina rwngno khe borok tamo khaikha? Norok phadi, norokno chakri rinai. Cycle kaisa pai rikha, maso 2-3 hajar rang rikha, jotono procharok swnam rwbaikha training. Nogo nogo thango, rondok khutruk khibrigo. Ishwar se mwthangnai koli jugo hwkai Jisu sipho. Je Jisu bo tamo tongmani, bo ekjon procharok Yihudi dhormoni, Judaismni, abo ani kok ya, bongni arono swijak tongo. Thuruksarok bo bono sao, Nobi Isa, Moriomni bwsajla hwnwi. Chini oroni Tiprasarok, jara Khristan dhormo khainairok hwkai borok nijino Jisu kahai khai babigo, Jisu kahai khai kok sao. Are aswk bosor norok Khristan dhormo khaikha, nongni bising kuno borok kwthar tabukbo. Onek chini bising to kwbangma hajar hajar, koita bumung sanai, agini je Polwan Sonnasi, Lengta Babaji, ha? Erpore Yasku Sonnasi, erpore Badu Sonnasi, ha? Tapore o tongo, nini Mathura Sonnasi thwi thangkha. Borok kahai Mahapurush chini bosongo phaio, chwng lobna rwngya, chwng tisana rwngya, chwng borom rwya, abagwi itihaso kuno bongni bumung swijak kwrwi. Kintu nokni bising kai to tong borok kahai, o sadharon borok kahai no nokni Khristan dhormo kebo phano phaikha Mahapurush. Norok je sao je koli jugo hwkai Jisu se uddar khainai hinwi. Bo niji se uddar wngmaya, bo sabono uddar khainai. Aboni bagwino ang naio, chini bising dhormo swlai thangnairok, borokno ang tabukbo kobokna muchungo je phaidi, chini Sonaton dhormo phirigwi phaidi, nijini dhormo phirigwi phaidi. Hwnkhe se chwng phan thonwi manai, chini jekunu manthai sokthaio chwng thansa khai samung tang manai, chini ha rokha khaina wngthu, chini basa rokha khaina wngthu, chini sanskriti rokha khaina wngthu, karon thansa wngya khai kuno dino sombhob ya. Jaga jaga tamo nukjakha je o Khristan rok sanskriti narugo narugo hwnwi himani. Duita poribar Khristan bai se a para kerlai malailiya. Tangwi malailiya? Karon borok ekeshwarbad, borok alka mwtaino maniya. Borok chada riya, hwnkhe borok a parani bo nokhoya. Karon sangbidhanik mote to chwngbo borokno parani karwi rohor maya. Hwnkhe naidi borok bahai khe chwngno khoroknwi khoroktham borok se bahai khe chwngno thwng tong para para o. Borok sao, chwngbo Chaudhary mani bile, chwngbo ker mani bile, borok proman rwi da mano? Chwng Chaudhary mani mani, chwng ker, je oko mani. Bongni tini kunu totho proman kwrwi. Jai hok, aboni bagwino ang borokno kobogo taisa, norok phadi, nijini Sonaton dhormo o phirogwi phaidi, ebong phirogwi phaiya kai, obo bo thik, norok delisting wngnai no wngnai, nongni ST facility batil wngnai no wngnai, norokno delisting khainai no khainai chwng. 3 दिन पहले जब मैं आया था, तभी मुझे लग नहीं रहा था कि इतने सारे लोग आएंगे, इतने सारे लोग अपने जनजाति, धर्म, भाषा, संस्कार, परंपरा को प्यार करते हैं, ऐसा मुझे बिल्कुल लग ही नहीं रहा था। मैं अभी तक तीन बार आया हूं, हर बार लगा हमारे जनजाति लोग, मैं भी जनजाति से ही हूं, ज्यादातर लोग अपने धर्म, संस्कृति, परंपरा उसको पसंद नहीं करते, करते हैं लेकिन दिखाते नहीं है। लेकिन आज यहाँ हजारों लोग दूर दूर से आकर उपस्थित हुए, सबको मैं प्रणाम करता हूं और त्रिपुरा का पवित्र भूमि से जो आवाज है जनजाति के लिए, जनजाति धर्म, संस्कृति, परंपरा के लिए, जिसको हजारों लोगों ने भटकाने की कोशिश कर रहे हैं। इस वक्त भी आपके टीवी चैनल में, यूट्यूब में यह बताया जा रहा है कि यह आंदोलन जनजाति के लिए नहीं है। मेरे सम्मानीय जनजाति भाई बहनों, हमारा पहचान क्या है? हमारा पहचान है हमारा अपनी मातृभाषा, अपनी संस्कृति, अपनी परंपरा। जो मेरी माँ ने मुझे जन्म के वक्त दिया वो भाषा, और जिस भाषा से मैं अपनी माँ को पुकारता हूँ, और जिस परंपरा से मेरे पैदा होते ही मेरे माँ ने जो तरीके किए, पूजा किए, प्रार्थना किए, जैसे आप यहाँ गोरिया बाबा को मानते हैं, मैं दोनी पोलो को मानता हूँ। फिर मैं बड़ा हो जाता हूँ, मेरा शादी होती है, वहाँ पे भी हमारा खुद का परंपरा है, नियम है। उसके बाद जब कोई देहांत हो जाता है, मृत्यु हो जाता है, तब भी हम ट्राइबल लोग, कुछ लोग दफनाते हैं, कुछ लोग जलाते भी हैं। यह हर जनजाति का अपना अपना भाषा, धर्म, संस्कृति, परंपरा है और यही हमारा पहचान है। और इस पहचान को जिस दिन हम खो देंगे, उस दिन हमारा कोई आइडेंटिटी नहीं रहेगा। जनजाति सुरक्षा मंच भारत और त्रिपुरा, पूरा भारतवर्ष में हर प्रांत में, गांव में, ब्लॉक में, डिस्ट्रिक्ट में, स्टेट में ये वर्कशॉप, ये रैलीज, ये जो अवेयरनेस हम कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं? हम किसी राजनीतिक दल के लिए नहीं कर रहे हैं, किसी संगठन के पैसे के लिए नहीं कर रहे हैं। ये हम जनजातियों की अपनी भाषा, अपनी धर्म, अपनी संस्कृति, अपनी परंपरा के लिए कर रहे हैं। और जो भी जनजाति इंडिया में है, भारत में है, वो अपने भाषा से बात करे, अपने संस्कृति को पालन करे, अपने परंपरा को पालन करे, और वही उनकी आइडेंटिटी है। जनजाति सुरक्षा मंच का लक्ष्य यही है, 12 करोड़ जनजाति अपने ये हक के लिए गांव-गांव से, block, district, state level से एक आवाज करेंगे। जो लोग अपने धर्म, भाषा, संस्कृति, परंपरा छोड़ दिया है, उनको हमारे बिरादरी से बाहर किया जाए। Borokni saklaimani no kwbangma Kokborok news channel o awaimung khlaijakmani yagulo borokni o kokno chajakya wngmani kwbangma sinai nuknairok. Aboni ulo salsa uslui rwjakmani borokni o pandani sal. Abo hai khlaino kwrak salo Rajakhor Aulini laharo yago yago placard twilaiwi rally khlaimani nukjakha. Aboni ulo pandao kok sanani thangwi Jonojati Suraksha Monch ni ojamarok saka, hukumu mukumu sri sitini raidarokno narwknani nangnai hinwi. Rajakhor Aulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। We are hiring experienced trainers for skill training project in Agartala. Food processing with 2 to 3 years experienced in baking and street food. Fish culturing with 2 to 3 years experienced in biofloc fish rearing. Candidate having any graduate degree with diploma or certificate in the relevant field can apply for the post. The job will be taken on first come, first serve basis with attractive salary. Contact Don Bosco Vocational Training Center, Agartala, West Tripura. To apply, call 7005440089 or 7005711893. Email to us at jpulinsdb@gmail.com or bitskillshillong@gmail.com. Basis with attractive salary. Contact Don Bosco Vocational Training Center, Agartala, West Tripura. To apply, call 7005440089 or 7005711893. Email to us at jpulinsdb@gmail.com or bitskillshillong@gmail.com.